S'istatale sulcitana est tancada dae duas dies e sos problemas sunt essios deretu a campu, semus faeddende de su tretu chi andat dae su chilòmetru chimbe a su chilòmetru oto e seschentos, intre Casteddu e sa rotatòria de Machiareddu cantzellau dae sa maretada in s'ìnteri de su ciclone Harry. Como pro chie depet biazare in cussu caminu est una pelea, si ponet su tempus dòpiu, cando non de prus puru, a la trabicare, sas màchinas abarrant firmas oras e oras fintzas a cando no est s'ora de punta. S'Anas at sutalineau chi fit netzessàriu a tancare s'istatale pro fàghere ispetziones e acertamento, la torran a aperrer a su tràficu dae cras chin su lìmite de chimbanta chilòmetros oràrios. In s'ìnteri sa viabilidade colat dae su caminu consortile de Machiareddu, ube non mancan fossos e tzedimentos, dae sa provinciale duos e dae s'istatale chentutrinta. Unu percursu ube cada die colat chie arribat dae su Sulcis, dae Assèmini, dae Dècimo e dae su Masu. Sa rete chi fit zai metzana como est unu disacatu. Su sìndicu de Caputerra, Beniamino Garau, nat chi sa situatzione non si podet prus bajulare e in sos social at dadu a ischire chi at a pònnere in campu interventos pro sos istudentes pendolares chi sunt sos prus corfios dae sos ritardos, pessande fintzas a sa didàtica a distàntzia. De su problema de sa chentunovantachimbe, iscrivet Garau, nd'at faeddadu fintzas su ministru de sas Infrastruturas Matteo Salvini. Confindustria faeddat de situatzione allarmante. Sa tancada de sa chentunovantachimbe at bocadu a campu una situatzione zai metzada, sinzalada medas bortas e como diventada un'emergèntzia chi rechedet rispostas in presse. S'apuntamentu fit pro custu manzanu a sas nobe e mesa in su portu de Cala Gonone, su tempus de si bestire sos guantes e dare sas bustas pro fagher sa pinnic seperada e an cumintzadu a pulire sas ispiàgias de Gonone dae totu s'arga, arribada in s'ìnteri de sa maretada, innantis chi su mare si che la torret a collire. Fin belle chentu sas pessones acudias, tzitadinos e istudentes de s'iscola primària de Gonone, chi an rispostu a s'apellu in sos social de Paolo Insolera, Piscadore professionista e presidente de su sòtziu Blue Best, deretu a pustis de sa maretada chi martis aiat caradu su litorale de Gonone. A apogiare sa faina fintzas su comune de Durgali, chi in custas dies at a detzìdere ite fagher pro che cantzellare sos dannos fatos dae su ciclone Harry. Totus sun cuncordes nande chi a dispetu de sos dannos sa màchina de sos sucursos at funtzionadu evitande dannos prus graves. In sas dies coladas in Gaddura in s'ìnteri de su ciclone Harry medas ant tìmiu unu disacatu, ma b'est fintzas chie, che a Simona Deiana in Terranova, at pompiadu a cussu mare furiosu comente a un'alleadu chi in carchi manera li podiat torrare sos fizos, Giuseppe e Lorenzo Deiana de bintibator e bint'annos. Pròpiu cussu mare, chi su dechenobe de aprile de su duamiza e bintichimbe che los at ingurtios, chentza fagher ischire prus nudda dae nobe meses. E a su mare e a sa maretada, at precadu Simona, chin ispera manna, iscrivende in sos social, un'ispera, sa sua, chi cada die chi colat est semper prus branda. Sos duos pitzinnos fin essios arbeschende a su dechenobe de aprile pro andare a piscare chin d'una barca de bator metros in vetroresina in su tretu de mare de Capo Figari, a largu de Golfu Aranci, ma non sun prus recuios. An cumintzadu a los chircare a borta 'e die, acatende petzi unos cantos pinzos e unu parabordo de su naviu. A indagare sa Procura de sa Repùblica de Tèmpiu e su sostitutu procuradore Alessandro Bosco, s'iscumparta de sos duos frades abarrat unu misteru e sichit a pònnere in pistichinzu a Simona Deiana. Sunu zai cumintzadas sas manovras dae su capu 'e susu a su capu 'e josso de Sardigna pro su votu amministrativu de beranu, chin carchi passu a dae innantis pro chircare sa cunfirma e calicunu fintzas a coa puru. An a esser belle sa metade sos comunes sardos chi in beranu de su duamiza e bintises an a botare pro elèghere sìndicos e cussizeris. Sunu chentuchimbantatres sos munitzìpios chi an votadu in su duamiza e bintiduos e chi pro neche de sa pandemia an dèpiu trantzire sas eletziones. Sete an zai votadu in su duamiza e bintichimbe pro resones diferentes, innantis de s'iscadèntzia naturale de su mandadu. Unu est Nùgoro, capuluogu de provìncia, sichin Oniveri, Monastir, Cardedu, Goni, Solèminis e Luras. Galu non s'ischit sa data de sas votassiones de beranu. In sa tzitade metropolitana de Casteddu sunu ses sos comunes interessados, su prus mannu est Cuartu, trintoto in su Campidanu de Mesu e Sulcis, bintoto in provìncia 'e Nùgoro, barantunu in provìncia de Aristanis e su matessi tantu in su Capu 'e Susu. In su bichinau tataresu de Li Punti sa solidariedade est de domo, gràssias a unu sòtziu fundadore Avis, chi in su duamiza e dechenobe at promòviu una manifestatzione dedicada a sa donatzione de su sàmbene a sa cale ant rispostu totu sos residentes. Dae cussa idea est naschiu unu percursu chi in su tempus at fatu collire belle trechentos sacas de sàmbene, unu resurtadu de unu valore umanu e sociale mannu. Antoni at isseperadu de dedicare cada saca de sàmbene a sos amicos chi non s'acatana prus, mudande s'ammentu in una faina cuncreta de azudu. Dae deretu su bichinadu at rispostu partecipande e duncas sa manifestatzione est istada torrada a fàghere interessande fintzas sotziedades isportivas e atividades locales chi an azudadu su progetu chin donos a chie donat su sàmbene. S'obietivu est de collire trechentos sacas de sàmbene in s'addòbiu imbeniente chi an a organizare luego.